Hai guys, maaf banget aku pakai kacamata karena aku lagi sakit mata. Nah, hari ini kita itu mau ngecek slime aku yang udah nggak dimainin dari hari, nggak tahu deh dari hari apa, aku lupa. Oke, mari kita buka. Nah, ini dia slime-nya, mari kita buka. Oh, basah ya. Sementara aku giniin dulu ya guys. Jadi slime-nya itu kayak jadi ini dia slime-nya. Ini aku nggak tahu ya keadaannya tuh kayak kenapa gitu. Wangi sih, tapi kayak kenapa? Nih lihat ya guys, ini nggak keras gitu ya tuh. Terus ternyata kayak licin loh. Tunggu ya, kita nggak pakai filter dulu. Jadi ini nggak pakai filter dan nggak kelihatan ya. Tapi ini lengket banget. Tuh lihat ada air-airnya situ. Dan ini. Tuh ya tuh berkilau kan. Iya gara-gara ini kena air. Nih nggak berkilau karena ada air. Oke. Aku mau coba keringin dia. Biar dia tuh keras. Terus nanti kita perbaiki. Oke. Dan guys, aku mau lap tangannya dulu ya. Sumpah deh, super banget. Ini pakai air ini ya. Oke guys, kalau gitu lanjut part 3 ya, part 2 ya. Bye bye.